Tatou tapua i le tua. Let us worship God. Se whapea wa o ilo o ia ai le tausi eia ia na polo inga o le pepelo lava lea e le o tu tonu ia te ia le upumoni au le tausi lana fionga e moni ua ato toa le alofa i le tua i tu tonu ia te ia o le talo mo le nganga pa ia tato wifo ma te talo i le tua le tua sili e se lo manto tamai whavavau. Ua poto mai lau whanau ele nei kai au e vivi matapuai lo sili e se. Panga lea e langona lo manto vai ma lo manto ngau whale ngama. E vala wai se e fio mai ana i lo wanganga pa ia e tautoa lua i mātou, ma papati soina i mātou uma. Nea ma whaio no mātou whaio le nei tāpua inga. I le tonu ma le whaamaoni e te tāwai. Wala au ma te talo e ala swafo Yesu Kiriso. Le nei ma le whaola. Amen. O whātua tua i rea tua le sama, le ona ma losi malava, o le na whaia le langi male na le langi. O whātua sua fo ia Yesu Keriso lo na ale tua tasi lo tātou ali. O le na whānawa e le anganga paia, na whānau mai a Maria le tāpo. O le na pōpua ngātia i le pule a politio Pilato, sa whāsata roina, sa mariu, sa tanmia. Na oi foi se oli, presto na toi tu mai ai na ie woti. Na kio ai le langi, o lo no foi ai le tu tamatau le atua le tama, o le e ona le marosi malava. O le atua fio mai o ia e famusino ie o la atua mai woti. O fatu atua i le anganga pa ia, o fatu atua i le kalesia pa ia e afia ai nukuma. I le male mafutanga le au pa ia, ma le whaamanga loina o masala, ma le toe o la mai o le tino le tangata, i le mai o la e whaamabau. Amen. Nai lana yalo. Tātou ka pese le tua, tāpua i le vikinga o Sauni.
e matango fie mamamalu masili ese le atua e ana ia le nei tae au ma le aso. Vi ia le atua ilo nanga le lei ua mawhai o na maua le nei aso sa whao popo ilo tau soifua ma lo mātou bola o tātou wheilo a ian. Fia e wāwai atu ia e le ngata i le tau pati mai o nei o tātou ainga lotu. Ia whapea fōi nei o tātou wō ma inga asi mai. O le melea tūlai lunga ia ma whāli wane leo lo yo au tafa whātā lofa ma whamā lo iai whawhetai iai le sisu mai tūlunga Feilo ai, whātā lofa, e le lei e tua, e mata no fie le ali. O ia au mai lo soifua ma lo wola i le nei tāra. Ia whawhetai a lalai lala. Whawhenga e paia le tāpoinga i le nei tāra. Lau sunga i le whaiwhau lango, lau sunga whauri maiawa, ma le whalitua ia Veronica, sunga i ia wao le tala le lei, ma whalitua, tātou te loa le kale sia wao, tina ia Agnes, whapea foi le tātou tina manu malo, whionga ia le malu, kuini meru, Tamati, o ta ma tina mātutua le tātou kale sia. E o lava ialo ma whana, vi ia le tua. O tātou tāpo ai whātasi foi ma le tina ia Teresa waa, pai malanga mai Wellington New Zealand, mo wha moe o hainga, vi ia le tua. Le foi wa, tātou tāpo ai nei tai au, malentari a William. O William o lo no foi luma i, au tawhau lusi, ia o matua sili le fia lei tae au le wāwai atu ia William ia o tātou lo lotu whātas te mai se pōpō mo William whātai William kai le whamalosi mai lotu ia e le whangaloina le whawhenua iatu e le tāpoinga le paia le kāle sia wao na o whionga i le taitei whono ma le whalitua lau sunga i le whaiwhi autoina tala sanga i tilama le whalitua e aneta ia whapea le nofo e kāle sia mo whawhengainga i whata whaita o langa i fia i Samoa nei ma tunoe mo mao vi ia le tua i lona anga le whaftai le tua au lia manuia le lea sai la tātou savalinga whalenga o lo tu mau lona alofa le lea ia e tātou te la ngona whatas e lotu whaftai le ni taia o le whaita wina o le tuspaia tusi whiwhilia mai le whengai na tuai veo na iai le whasinonga le tusi whaita waso a le kālesia mo le neia so sā Samuelu mua mta upo e sfultolu o le whaiupu e lima e whangata i le sefulma lima. According to the Uniting Christian Church of Samoa lectionary, our Bible reading for today comes to us from the first book of Samuel, chapter 13. We shall be reading responsively from verse 5 to 15 from the Samoan translation. Samuelu mua mta upo es fulmal tolu. Le foi upu e lima whangata i le fulmal lima. Whawhonga maia o awhionga pa ia alo tātou woli. Ua whapotopoto Filistia e tau ma Israelu. E tolu se fulu afe o Kariota, e ono afe o e te e solfanua. Matangata peo le le matawhanga o na totele. Walato wae matola wapi I meke mase I ngā e o peta vene. Weloe tangata Israelu wa panatia I la tō, a wā tua tuvale le nuku.
Una la lafia I leo le nuu iana, ma le vao tala tala, ma ngā wā, ma olo maualunga, ma lua. Ua sopo ia atu foi o tana e peru, ua o le nu o kato ma kili ata. Ai nofu pea Saulo I kili kala, o lo muli muli ia te ia, le nu uma ma le tete mu. Ua whaatali o ia so e fitu, o aso ia na atofa atu ai e Samuelu. Ai le ia duatu Samuelu I kili kala, ua taape foi le nuu sai a te ia. Ona whaiane leo Saulo, au mai ia te au se taulanga mū, ma se taulanga whaftai, ona whaia I le e ia o le taulanga mū. O ina uma ona whaia e ia le taulanga mū, whaauta ia Samuelu, ua alu atu, una alu ane leo Saulo e whawhetai iai, ma ofo atu ia te ia. Ua whai mai Samuelu, se ala o mea ua whaina, ua tali atu Saulo, no wai ua taapele nuu sa ia te au. Ma oe foi ua ele sau, ia so na to whaina mai, ma ua wha poto poto, Filisitia e meke mase. Le mele na o whapea ai, a nei e whaiko mai Filistia ia te au I kirikala, a ua o le whatonga atu I le alii, una o whamalosi lea, ma o whaia le taulanga mū. Ona whai atu leo Samuelu ia Saulo, ua e valea e le mea ua e whaina, ua e le tausia le polo inga le alii logo tua, na ia polo I atua ia te oe. A wana whai a whaatuma wina nei e le alii o lo malo ia Israelu, e whaavavau. Au le nei, e le tu maulo malo, ua sailia e le alii se tangata mona e te tau malona pinangalo. Ua polo ai le alii ia te ia e whai maali I orona nuu. Au wau e le tau sia mea na polo mai ia le alii ia te oe. Mare sifurma lima. Ua tulai Samuelu, ua wae na I kirikala I kipea o Benjamina, nona whai tau lea e Saulo le nuu. O e na ia te ia, pe atoa se ono ngā lau o tangata. O le tusi whiwhiria mai le whengainga fōu, o le tala le lei a Iesu te visa o na whamauina e mātaio. Le mata upu e lua sifuru ma le lua. Tātou whaitau whiawa wai ma le whiu po tō sifuru whā e whangata I le whā sifuru. From the New Testament, the Gospel according to Matthew, chapter 22. We shall read responsively from verse 34 to verse 40, again from the Samoan translation. Mateo e duas fululua, foi upo e tolu whangata I le wha sifuru. Ua whalongo le au Phariseo, ua le mautali a te ia le au Sadukeio. O na lato whapoto mai ai lea I lea mea. O na whesiri whaatofo mai ai lea ia te ia o so lato. O le awa o tu la fono, ua whapea mai. Le awa oe, o le whea polo inga o le tu la fono o sili. O na whetara ia tu ai leo Iesu ia te ia, e te alofa atu I le alii lo atua ma lo loto atua, ma lo wanganga atua, ma lo manatu atua. O le polo inga mua le nā ma le sili. Whapena fo ilo na lua, e te alofa atu I le lua te tua oi, ia peo o e lava ia te oi. Ma le whasefulu. Nā polo inga e lua, au tu waile tu la fono uma ma le au perfecta. Whamanuia mai le tua I le whaitauina o ana whionga pa ia. Tu maulo na vi inga nei e o I le whaavavau lava. Amen. E le titi le nganga whaaftai le ni tai au. I le whionga ia le lua o tasi o ne semo ma le ainga.
o le tāpenaina o le tātou whare tāpua. Whawhitai whai tāulanga i ate o el tina, whawhitai whai le siri mō le atua marona whirangana. E whawhitai fōi le, pa ia i tātou i kālesia i lau tau whai ngā tāulanga. E alai le tapenaina o ea mālūlū ua whale le ai i tātou whare tāpua. Whai mawi inga o le atua. Lau tau whai ngā tāulanga i alai nei. Nei meto tino ananga tā. E alai nei meto tino ananga tā. O tātou tāulanga i le tua, o whoinantu mō tātou tangata. Nei a whai a mea whai ngā ruenga i le tala nei. Ielo mātou tua. Lau a whio na whaia le tauranga siri e ala e le soi fua ato i Jesu Kiriso. Na maliwai matoe fua manu malo. Ina ia whaola ina le lalalangi ana sala. Wa tele na wā o mātou ki se mo mātou whale tonu. Awale tusa le malo lava alofa tele maa. Le mātou wa tua. Sila lofa mai le tāulanga o mātou whaia i le nei tāia. O tupe e ui na whātawa. A watu ma o mātou tangata. Ina ia whao ngā ina e lawa whio. I so se ala e te whina ngalo iai. A wālau te au ma le talale nei. Mātou wala au ma te talo, au mai pēlo wanganga le ie. Ina ia awa nei whai ngō whio na ngano iai mātou. Le tāua le ola whai taulanga. Le ola ina iau ngā mō le isi uso atana. Wala au ma te talo e ala le swako Jesu le rik ma le whaona. Amen. La tātou pa tese le tua le tese Saul.
tātou tāwasanga I le tua, te talo le whawhitai, whātou e senga, ma whailoa nisi o tātou manao I le li. Tātou wifo, ma te talo I le tua. Le tua sili e se. Le tua la o fio, le mātango fio malava, mai le vavau e o I le whavavau. O le atua lau fio le alofa, ma le alofa muti vale. O lau fio le atua e tāpuai iai so se lanu, so se anganu, so se ngangana. O le lalo langi a toa e vivi ma au auna I lau fio. Ia fo ia tupea le vi inga ma le whane tanga I lau fio. Leo no. Mātou pātipatia le nei tai ao, masulaina lo wanga le nei wa mātou mori mau, I le mātango fio lo walofa, ua le ma vai lava lea ma lo mātou wola. Mātou wala whai mai le nei tai ao, le aso sā ua whao popo I le sā walinga I le leitau sanga. E la ngona le loto maulalo. I na ua vava ai ma mori mau I lo wanga le lei. Manuia na I o mātou tamā ma tina mātutua. No lātou so I fuatului. Le taupati mai ma le fia I leo noa. Le ali vi ia lau fio e whavava. Le tua whawhetai tele. A wae whamaka e whaingo fie. La mātou sāwaringa I le nāwa I aso wa Tuanaimato. Mai le nāso sāe o mai le neitai au fōu. Pitai le tuai. E lama le fili ma le ti apolo I lo mātou wola vai. E vi ia la o fio, wai I lava I na mātou whama vai atu, I nisi e pele ma mamai le maftanga, a la ngona pea lo mātou mafuna whana I le whātua tua, o lo so I fua la o fio, e te tautari whalau I la mātou sawaringa, e ma whai ai o no mātou o mai le nei as whapeifo, vi ia la o fio le tua e whavava. Whawhetai le nei tai au, e o mātou whelo ai ma tāpua I fia. Ma nisi o mātou wainga whai malanga ma mau mai atu nui ma mau. Wā fuanga wa I sila fia. Whawhetai le hawa noa o maua. Mātou te tāpua I whatasi ai ma lo o tunu e ala I le TV5. Vi ia la o fio le ringie. O la o ala wa e te pena e whalau tele ai le whi au o le tala le lei. Whawhetai o mātou sotanga. I o nofu ai o mātou wainga. O wala wina e se wa e te pena ma whao ngā iai lo lātou soifua mo mātou mola. E ala e le mano o whalapo ni motonga tu maoti o le tausinga o a inga ma lau e kāne sia vi ia lau fio e whaavavau. Wai anga le lei ma e fuai le tamawa inga e tele e tausia ino mātou wola ni tino. Le li ia le tuo ua whau soroi. Ua tele na wā o mātou whau ngā foi ua so na whailava. E la ngona lo mātou whamau lalo ma whapei. Whawhetai tele le tua. I lo walofa ma lo wanga le lei. A vetai ua tawhi e sea,
whamai sa fia ai o mātou o tunu. Waia male lotu maulano, male anganga ua, wha ngai tiaina. Le toe foi atu o whanau ia onga. Le toe so longa masani o whiau ma tiute I lea aso ma lea aso. O mātou mori mau foi I lau foai. Le fotu ai mai o le fuata I la au ese o lau fōwhanga mamana. O tausi ai o mātou wola iti. Ne tua whawhetai o mātou I ai le ni teimi o le vivesi o le lalolani. Le tele o whawhita uli ma taua ma vivesi o ina. Ne lava e while e mū lau whanua o Samoa. Wa e tali whali ali foi le ie. E alai le whainga whirwhilinga lo tunu wa mātou tali ai le neiva iaso. Lo mātou lasi atu. Le te lio ina o le whainga mālo whaua e te tofi. Le ali mātou te tali ma le lotu maulano. Mo mātou whafoi le vi inga I nao whio I leo noa. Ona o lo wanga le lei e leo tu la foina si o mātou o tupo. Whawhetai I aua whionga pa ia. Mātou te whaitau, ma awa o mai mo I mātou. I le tele o mea e vai ai no mātou wola. E vi ia la o whio, o na ore ngā luenga no nganga e tūmu musu no mātou. Ola I le whātua tua e tau tewa I le tele o tei. Le li ie vi ia la o whio e whāpapa. O siri le mātou whawhitai. No ke riso lo walupele totas. Na whai ma whao le tanga o le lalolangi ala I lona maliu. Ma le toi soi fua manu mai. I le oti ma le tunga mau. O lona toto na whamalingina I le sātauro. Ia whama mai ai o mātou whale tonu le tuai. Le ai se tasi e tonu ma ato toa. Ua tofu le tangata maona vaivainga. Tofu le tangata maona whale tonu. E mātou te talo le tuai a wai le ai se leo e lilo I lau sira whanga. Se e lofa whama ngalo mai I mātou uma. Whamangalo mai, mātou tamai le taiteinga o mātou wainga. A whaiwa le whamaoni o na whaia lo mātou walawina. Whamangalo I tina malalantou pito la au. I na ua vai mo fie le tua lalo. I tu aso e mātou te sāwa vali atuai le pōliu. Alo whangia le ngā luenga whaia lau e kāle sia. Pea whai mo vai o na o mātou whatino I ne tusa malou whirangara. Whisoa soani mai leli ie. Anga le lei lau o whiole atua. Whai loa mai a te mātou. Taimi mai tu aso. E whai ei mātou ma pāpupuni o le soifuatau ma whai o nisi. I ei loa atu lo siri ese le atuai. A panga lea ua vea lava I mātou ma whalawe lawe. Whamangalo mai I mātou le li ie. Whamangalo mai I loa tunu. I mea wale tusai ma lo whirangalo. Malo mātou whatinoina. Le tua lau fio le lofa, pa le lofa muti vale o malava. A lofa ngia Samoa moana teitai. Ia langona ina lo fisotai mai a pule ma le lofa
e tusa o lou finangalo. Ina ia manuia Samoa malona lomana. Alofangia I lātou o whai pēa ma o lātou mausa ne ala whai mai le ita I le aso ma le aso. Fesoa sani la o fio I le tafi e sea. Ia ma whai ana o mātou ola I le fia fia. Ola I o ori ori. Ola ma le loto whawhitai. E tu sai ma lo wanga le le. Alofa mai le tuai. I la mātou samalina. Fesoa sani mai I mea e vai mai ai le tangata. Mano sia I mātou. Ia o ngālo mātou wola. E whai maune a whai ngālo ena I sofiana. Alo whangia whanau ala ukari sia male atunu. Lātou tutua e tutonu le tola awa o ina ia o mata. Ia manino le lātou mai e whawa I moe. Ia awa o ina masahili le poto. Ia o ngā. Ma vi ia lau fio. O nau I lātou o siasu. Ua o tele na wā le mimita mane malumpai. Anga le lei whanau o lo I atunu I whafo. Awa o ngā mga nguenga ma so se waha wina. Tu maua o whamanianga le li ie. Mātou te talo re tua. Alofangia le lalo langi le besi. Mori mau le neiva I aso. Ni tangata maleina ai o sitasi o taikai. I liho mamafutanga I e o talavou ni soe fu. O le ata manino o le lalo langi e leo o moa le toa file mo. Anuelo o manga leri ie. Ne ia mawhai o no mātou I lo atu male manino. Lo whingaro lofa. Ina ia mātou wola male whalolongo I lau taitei. Se teimi mātou whalolongo I lau whetalai mai leli. La unga lau o fio e ala mātou whatau waa mare vai vai. Te tala la mātou whalongo letu ai. E o mātou la ngona lo whinangano. Alu malemana lo whinangano ma lau fola fola. I so se whata whaitaulanga I Samoa nei ma le lalolani. Ina ia moa ni a nganga e whaolei na mo lo malo e leo no. Bala au ma te talo e ala I swafo I Yesu le ringi mai whaola. Amen.
nei mo le whanau, lau tō mo le mau e ala le te awa le tala lei, ia mo le nei fo ia sa. Fatalafaksi pa ia manimale te te kalesia le nei taiao o le tupulanga atalabou le nei tupulanga atalabou o le tete'e mātua o le tete'e whainene tua ia suru tō mālangama ia tania mai ai le tō alofa ma ta'u le atua ma le usi ta usi sisila manimua.
Ole le whakaitele le whaitua le au tala lei whailotuse le aonga sa tue a Salamasina ki naua semo ia whape foi le o ia le ainga whia aonga ile sunga le whaifau langolango ma le whaitua tātou tina mani malo ia male tina ngā ruenga ia ma tātou ainga whia wa mo le tāpina ina o alo mo whanau whakaitele le whanau mo lo tō sao tā ua i le tātou tāpua inga i le mea susa whai mawi ino le atua ia lo tō soifua whaungai nei fola i tala nei e ala i lau tō whatinonga ia sa le tasi whamanuia le atua ia tau tau ma lau tau tupua. O le launga i le suafa mamalu le atua le tama le alo ma le nganga sa. Amen. Our sermon in the name of our Lord God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Umawana matua o le launga mai le tusi na whaitawina i le whengai ngatuai. Samuel Momua, matau pa sifur maltolu. Ale whai opo sifur maltolu e whiwhaungaina, e whai mamatua o te whaitawina e whapea. O na whai atu leo Samuel ia Saulo, ua e barlea i le mea ua e whai. Wa ele tausia le polo inga le ri logo tua e ia polo i atuai i ate oe. O le Manatu autu o le neia susa e tusa ma le whasinonga e tusa whaita waso le karisia. O le tete'e a Paulo. So we are Saulo. O le tete'e a Saulo. Saul's rebellion. Saul rebels. E ele upu Samoa e whapea awai te anu i le matanga. O le winga o le upu e awai te whianu angai i le itu o lo sau ai le savili. E mafua i se aona fautuaina le atulanga. Awa e whianu le tu sau ai le matanga. E toi foi uma mai o fori. E iai foi le talitonunga o nisi. Foi ma whakaitainga le nei whamuvai. O le alo tā tamai. O le alo tā malosi. O le ale mawai o ni tūlanga tau o loa o iate oe. A whai o le whanuvai o te tau na mimilo i le tūtau ma tau e tāpuni ai. Lona winga. I le ai ma se mea o ia mea e kiate a ua. E ma whai ai o na o tā tāpuni a le whanuvai e mimilo i le si tū. Pawale o le memo. Nā lu paho. Hai le ai se mau e mawai. Ao tā au i le onga sami o sauma iai u tafe. E umano tā malosi. Sau le vai. O na soso o lo le ma le tawhea. O le talitonunga o le lauma. E whapea le tūlanga pangatia o lo whamatana ina i le tusi e Samuelu mua ma tā upo e sfutonu. O le nofua inga le tupu mua o Israelu e ngoe a Saulo.
o le tangata ua atangia le tau mawhai e whai lo na malosi e whai lo na tamai ua tau mawhai e avane lo na tūlanga aloa ia o le tuku mua o Israelu e whai ai mea ua umo na whātonu ai le tua whatali aua e le o iai le malosi o oi e iai mea le whātonu le tua mo Saulo whatali aua e te whai o le tanga le sa whaita o lo whāwau le tele o lampata inga mai le tua mo le mo filifilia e whai matupu Israel ua matau tia le toa tele o le autau a Filistia ua lata mai ua vavae Saulo le autau a Israel o yo na tana ma le isi afe anu ia ma le lua afe o tangata ai whai mai Samuelu ia Saulo o i kiri kala whatali mai na mo aso e fitu o le tū mariana Israelu au Saul i se taua e whai le tau langa i le tua e susunu mea mano ma vana au i le tua e tū i ai le whamoe moe ia sila alofa mai le tua ma whamanui o le profeta le ai na avele fe au ia Saulo o le whamasino muli lea o Israel ina ua ma vae atu le nofuainga a whamasino a ua tangi ma mana na o le nua le tua iso lato utupu pe mai i tangata i Israelu mātou te le to i mana nao i ni whamasino ai au mai se tupu mo i mātou e pei ai mātou o isi nu tua oi a mai le tua e ala i a Samuelu talo whae o tou i loa a whai se tupu mo o tou e nā te ave au tou whanau i taua e nā te ave au tou ele e nā te au mai le vega ma mawha i tonu o tou ainga e ve mai sana e lea whaina whai mai pēr se mātou tupu tali lea tua lau tau tupu lea o Saulo ai tū mau le mamanu o le vāwhenga iai o lea tua ma lana au auna o Samuel e whai pēr ma o si taulanga lea lau o te tali le nu ua whātali Saulo ua whaitau le fitu aso ua amata o na toi taampe atu lana autau ua amata o na toa tele ane o autau o Filistia ua fefe mai ma whapepe mai le whaia ina o le taua ta whio rai o i loa e Samuel le mea nei e tau mo whai ua alu ua atoa le fitu aso ua le ma whai e tangata na te tali vai maina e masani ai tātou o le manao loa e whai maso e whai o tātou malosi mea wa uma na whātonu e le tua aua e te whai ai Saulo le nu e auta mai mea o le taula o mai whaitari a mo whai a mai rena tango e osi tātou taula me e whai no le taula ngā e so bari mai Samuel o mai Samuel lana mea wai whai e Saulo ve mai Saulo e lana mea le amo whai vai wa matau na le ainisio le autau ne le wa la lata mai autau a Filistia a wa fiu vo e whakali oe le nei wa fitu aso sta e sau ta wa uman whai tāula
Maia Samuel o ia Saulo o oe le vali wa le amana ia mausi tai i le whatonunga mai letu e kalisia o le na o le leu stai i le whatonunga mo le taulanga le whiau tāua mai a fionga le ri mo le asoli. A le whiau siri o na mamafa o i o lo manino au le mea nei le loto Samuel. Le mawhai o na ustai se tangata i le la mana ina le alofa le mawhai. I ele talitolunga o tangata awapi pe ao ina tolengi a lātou solfanua e tau ave ina o lātou tangata tau i to afa mai e savali le lua i le tolu vai aso e le whaainuina man e matua i ngā lala le mea ola i le whioinu ai le whainua o le taimia e ta tana ai le solfanua mai lona manoa ta mo e lo e su e vai a lata le solfanua o le ao le mea lo no fama o yere vai a hili lo le wha hili a leo lo to le ina le mano hili al wha hili o le ale to e tu o le mano to e liu ma to e sau la toa i lona matai o se whainga ma tau tia le lea lofa pe awa ai ei whaatangata. E whai mai le taitorunga o le awa lapi. A toa e loa le tahaua o le toleni inga o le manu. Ina ia usitai ma lofa i le o whai maona matai. Ina wana o lua mare mano i tuafa. Ioe, le kāle sia, o le whamanatu lea mo o tātou i le tae aole nei. A wae ngalo i tangata, e tāua o le whatonunga, pe ale ai selofa. O le lea amana ia e Saulo o le whatonunga mai le tua. O lona le tali tonu lea e iai le lofa la lea i o le tua. I teine i tutupu aia whawhita hauri i lo tātou boi. E i teine tātou te nau ai i a tupu loa le mele tātou mana nau iai. Peitai, e ese le whinangaro o le tua. Le whiau mori nei tae au. E loa ona te lia ma le loto maulalo le whatonunga mai le tu. Ma fua lea. Ma fua ona ina oiate oi le lofa. E le ala le whalonga tāi le whanau. Le tama ma le teine e whiu e whatonu. E leu sta. E sea. E pia o Saulo. Manatu wa poto, manatu wa tamai, manatu o ia wa tupu, o ai e toi whatonua, wa siri mea nā te ino. Wha manatu Samuel, Saulo oe o le vale. Nā le polo inga lea lena toi tuli a e Fariseio, ma le au sātu kaio ina ua o mai e su i le isi atlet ma uno tupu tau sanga taru mai le no fo i ngā sau na vesili ai Yesu e le feo nei polo inga e sili ma Yesu ia e alofa i le tua lona lua ia e alofa i le isi o uso e peo o e lava i ate.
o le whaawaelea, o le ola usi ustai o le tangata. Ina ua iai le alofa. Ina ua whamaoni le lamona. E le isi. Tali mai tātou tu aso puapuanga. Ua nao le atu. Le whamaoni nei. E whisiringia i le tele o teina. Le nonofo ai o tātou aina. Ta mā maletina. Le nonofo ai o tātou o uso. Tele tala na whela wai i le teini o tuanai atu nei o le pālota. Ina ua uma tangi le o tele leisi sui tau wā. Mai oka. Tore tau wā ai le me tau o le lea lofa. Mātou whero ai ana nafi whai mai le ai seisi e whāro ai na oe. Ale e sau le lisi e le ai ma. E masisi na pālota i atea. E nei sui. E ai whar pālota e o. O po wheo i ai na whailau tusi. Na whola. O le alofa e mafua ai le lango le lei o mea uma. O le alofa e mafua ai o na lamona le whamahoni. Saul's disobedience was not just about breaking a rule. It was a failure to love and trust God. This reveals a timeless truth. All of God's commands, including the ones we follow today, are invitations to express our love for Him. This morning we've been trying to install our new air conditioning units. Instead of reading the instruction manual, our committee who were putting them together thought they knew best, thought they knew better. So they poured water in half of the compartment of the aircon unit, only to realize seconds later, after one of our kids read the manual, that you don't pour water in that part of the machine. This is the trap that King Paul falls into. He's got a huge army in front of him, his own men running scared, and God gives him one simple, clear command through Samuel. Wait. Just wait. The command wasn't just about logistics. It wasn't just a scheduling issue. It was a hard check, a test of trust. The real question wasn't when Samuel would arrive, but who Saul really trusted in a time of crisis. Saul's story shows us that obedience is never just about following rules. It's about the relationship behind the rules. His failure to obey was actually a failure to love God, which is the very foundation Jesus builds everything in the New Testament. God's command to wait was not random. It was designed to answer a crucial question. Who is really in charge here? The king who can see his army shrinking, or the invisible God who promised to deliver them? True obedience always flows from trust. God was inviting Saul
into a deeper relationship, asking him, do you trust my timing more than your fear? Do you believe my promise is more real than the army you see in front of you? Saul's failure was a big no to the invitation. By taking matters into his own hands, Saul wasn't just breaking a rule. He was rejecting God's invitation to trust. His actions screamed, my plan is better. My fear is bigger than my faith. I have to save myself. This isn't just a mistake. It's a breakdown of the relationship. Fast forward 1,000 years later, the religious experts asked Jesus, what's the most important command? They're looking for a rule, and Jesus gives them a relationship. He says, love the Lord your God with all your heart, and love your neighbor as yourself. Everything hangs on this. Jesus makes a radical claim. The entire law, every rule and instruction hangs on these two commands. Love is why behind every what. Love is the why behind every what. Without love, obedience is just an empty rule keeping. This is what separated Jesus from the Pharisees. They were experts at following the rules, but their hearts were far from God. Saul did the same thing. He performed the religious act and sacrifice, but his heart wasn't in a place of loving trust. He was trying to control the situation, not honor his king. Saul's failure to love is a failure to love God. If Saul had truly loved God with all his heart, soul, and mind, then love would have led him to trust in God. But his fear of the Philistines was greater than his love and reverence for God. He loved his own sense of security more than God's clear instruction. His actions proved his heart wasn't fully God's. A king who truly loves his people leads them in faith, not fear. By acting out of his own panic, Saul was falling as a shepherd, was failing as a shepherd. He was pointing his people to a frantic, man-made solution instead of modeling trust in God's power to save them. True leadership, true love for others, true love for the country always points people back to God. Jesus' perfect obedience came from his perfect love for the Father in heaven. In the garden, his prayer, not my will, but yours be done, wasn't the prayer of a reluctant rule follower. It was the ultimate declaration of love and trust from a devoted son. We've seen that God's command to Saul was really a test of his heart. Saul failed because his actions weren't fueled by love and trust. And this connects perfectly to Jesus' teaching that all true obedience for us today must flow from a heart that loves God and loves people. This is an opportunity for us to check our why. Think about your Christian life. Think about you coming to church. Why do we come to church?
Why do we pray? Why do we ask for the heart to serve others? It is fueled by a deep, genuine love for God. Or is it driven by duty, fear, or a desire to feel that you're in control? The goal isn't just to be a better rule follower. It's to fall more in love with God, who loves you and me. When love for Him is what drives you, you'll want to trust and obey Him, even when it's scary and makes no sense. Let's make this our prayer today, church. God, don't just help me to obey you more, but help me to love you more. That my actions be the natural result of a heart that trusts you completely. Iaile, Senator America, Inoia Ken Kabat. Foi atu ilona fale ua vai mai nā luenga le aso na whailoleo lana whātonunga i lana whailautusi. A whaisina umalo longa lai titi. A viri mai tisi. Whamon mole e tāufi uma telefoni. Nā lolo to ina utoto. Le lewa e tani telefoni. O le presidente o Amerika ua viri mai. A to le presidente le il whailautusi, te whia maua ken. Pe mei whailautusi, whina ngaro malie, la ua whionga le presidente o ken o lo mano o lo. Le presidente, whawhango o lunga ken o leo te manao mia o le presidente le vili atu. Maia te mai tai whai ngaro. Whina ngaro malie presidente, se iala ken. Whai ngaro wenga ia ken, le whai ngaro wenga ia oe. Ese mea e whaua lo tātou wola usiusta ma lo tātou wola e whau i le lofa e lo lotu. Wai e koe leisi presidente na awhi le barbecue na whai. Atu e hasu mela na barbecue o le vai moa so sisi maramama. Mela e o fia aya pe whapopo na sisi whasimamoe. E meia le kuka malie. O le barbecue nei e nā taitasi a whasimamoe so sisi pipi. A me presidente, o e mamlama o hao le presidente. E meia le lomatua le barbecue. O e mamlama o hao e pule le barbecue. So ni mai le tu. Amen. Tātou pese le tua. I le vihinga o sāna.
pese mo le lanina o veinga o le atua i le ne sa o lautou soifua faitaulanga e ala i tapena ina o veinga o le li e le pa ufua lea whaatai mulianga kār mo le ngālo e ngawhai ia whaiva matuta o le nei vai aso ia le ato e kāisia o le tatalo whamauia. Le file mu ma le manuia mai lau fio le tua. Lo fa siri ese o Yesu ki riso lo manto wali ma le whao. Le maftanga le motu sia ma lo ngā. Ma futa inai manto ma lau whanau i le lalolangi atoa. Nei o i le whavavau whavavau.